Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Uda Aman. Untuk kali ini, Uda akan berbagi video, bacarito lah saketek, carito lucu. Carito kali ini yang bajudul Antaro Urang Jawa jo Urang Minang. Caritonyo takah iko, sanak. Kalau di Jakarta kan ibu kota, kota besar. Jadi urang babondong-bondong seluruh Indonesia, baik dari Jawa, Makassar, Batak, Papua, pokok seluruh Indonesia berupaya untuk datang ke Jakarta untuk mencari rezeki, untuk berubah nasib atau mencari kekayaan yang menurut mereka mudah dicapai atau lebih atau gimana nah. Untuk kali ini kito bacarito antaro urang Jawa jo urang Minang. Ado si urang Minang, agiah sajo namo si Ujang. Ujang ko bacarito, ndak bacarito, istilahnyo mandanga-danga carito dari info dari kawan-kawannyo yang pulang dari rantau, baso inyo lah sukses bakarajo di Jakarta. Jadi si Ujang ko terobsesi untuk marantau pulo ka Jakarta. Datanglah si Ujang ka rumah amak e, rumah apaknyo, untuk minta izin untuk supayo anak pai marantau, dan sakalian minta doa supayo sukses. Tibolah saatnyo Ujang pai marantau, diiringi dengan isak tangih apak amaknyo supayo kelak Ujang ko jadi anak sukses. Walaupun ijazah Ujang ko mungkin ala kadarnya, standarnya menengah atas lah, SMA. Jadi, tibolah Ujang ko ka Jawa, pado suatu hari naik otobus, berjalanan 2 hari 2 malam sampai di Jakarta. Di Jakarta tu, ado kawan lai manyambuiknyo untuk tingga samantaro. Anggaplah namonyo si Udin. Jadi tinggalah Ujang di situ samo si Udin, malakik ado dapek karajo. Datanglah Ujang ka rumah si Udin, berhari-hari, satu hari, 2 hari, saminggu, 2 minggu, sambil manunggu dapek karajo. Datang kesempatan satu kali, Ujang malamar-malamar, kaniak kamari, kaniak kamari, dapeklah Ujang karajo di tampek, apo tu, apo namonyo, pabrik. Di pabrik Ujang bakarajo, walaupun bagian cleaning service lah, barasiah-barasiah, tapi alhamdulillah Ujang manarimo, nyo bakecek-kecek Ujang, kecek urang didanga, kito marangkak dari bawah, supayo kito tahu nan di bawah, sukses awak ka depannyo. Kalau lah sukses, awak tahu bah keadaan urang di bawah. Jadi si Ujang alah bakarajo sahari, 2 hari, 2 hari, 3 hari, 5 hari, udah tu Ujang kan alah mangontrak lo surang. Alah, udah tu Ujang tu berusaho bersosialisasi di kawan-kawan, untuk mencari kawan lah, sedakek-dakek kontrakannyo. Jadi batamulah Ujang jo urang Jawa. Oh, pailah ka kadai Ujang ko samo urang, di kadai urang Jawa. Ujang ko pas jam istirahat mah tu lapanyo. Lapa, Ujang bajalan masuak ka kadai tu. "Mas," batanyo Ujang ko, nyo urang Jawa, ampu kadai nasi ko. "Mas, ado nasi, Mas?" kecek Ujang. Tu urang Jawa manjawek, "Ora, ora, Mas. Ora, Mas, ora abih." Kirain si urang Jawa ko ngecekan Ujang ko urang Jawa pulo. Jadi manunggu, "Nasi ciek sapiriang, Mas," kecek Ujang. "Ora, ora, Mas," kato urang tu. "Ah, karak se ndak baa doh, pokoknyo paruik lapa nyo," kecek Ujang. "Ora, Mas," kato urang Jawa. Lah lamo lo si Ujang manunggu, ndak lo tibo-tibo nasi. Tu batanyo baliak si Ujang ko, "Mas, ndak ado nasi, Mas?" "Ora, Mas, udah abih." "Iyo, karak se ndak baa doh," kecek Ujang. "Ora, Mas." Oh, kirain tadi urang Padang dikecek urang apo? Urang Jawa ajo kecek urang Jawa ko. Padahal urang Padang, jadi indak mangarati doh. Jadi baru nyo ngecek bahaso Indonesia, "Udah habis, Mas. Udah habis, Mas." Oh, baru Ujang tu baru ngerti, "Oh, udah habis. Kok bilo bakecekan karak tadi?" "Orak tu tidak, Mas." Jadi intinyo, kalau kito pai marantau ka daerah urang tu, banyak saketek harus ado mangarati wak saketek bahaso setempat, supayo dalam pergaulan atau dalam segi apo-apo indak terjadi kesalahpahaman. Ayo, cukuik sekian ajo untuk carito kali ini. Semoga saudara sanak sadonyo agak terhibur saketek, baik di rantau maupun di kampuang ko. Jangan lupo di-subscribe untuk kelanjutan carito-carito lucu yang berikutnya lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.